Singoh lam syeuruga, malaikat ketika itu berderet berdiri di pintu surga menanti kedatangan orang yang masuk ke surga menurut amalannya. Tapi, ada sekelompok manusia, kheun lé malaikat watée nyan, nyang tamong lam syeuruga meu'en popo ju, popo, popo. Hana rôh lé malaikat inan, po ju. Susu, po. Malaikat hireuen. Kelompok mana ini? Meu'en tamong-tamong ju. Ingat, eh? Kai bagi abang-abang lôn nyang cocok sawét, cocok kaméng, cocok iték, cocok manok ka jipiyuh. Beda teunak. Gadôh kaméng tanyoe kon, tamita, tateunak ban jui. Maté saboh keuluwarga, maté saboh keuluwarga. Nyan kon keuluwarga jih maté, keuluwarga tanyoe maté. Jadi, kiban cit cara teungku, geunyoe tong. Gadôh kaméng, gadôh boh sawét, mita bak pabrik-pabrik. Meukiban tamita boh sawét bak sama, eh? Gadôh kaméng tamita hana meurumpok. Ka hék hana meurumpok, ka lheueh taujoe useuha hana meuteumé. Kantô polisi lheueh talapor, polisi pih hana jiteumé cit. Sabab kadang hana péng tanyoe. Ka? Meudoa bak Allah. Ya Allah, lôn hadir keunoe u bumoe dilée, ya Allah, dalam keadaan tak membawa sehelai benang pun, dalam keadaan fakir. Tapi ka rayeuk lôn biôk, ya Allah, neubri keu lôn, neutitipkan harta berupa kaméng untuk lôn peuudeb aneuk dan keturunan lôn, keuluwarga lôn. Tapi kaméng nyan ka jicok lé hamba Droen, ya Allah, secara zalim. Nyan hamba Droen, ya Allah, nyang ka jicok kaméng lôn, lôn pulang bak Droen, ya Allah. Lagée nyan dong. Dak takét, tasurak dak di rumoh, teutap hana tateumé lé kaméng nyan. Pulang ju bak Allah Taala. Biarlah Allah yang akan menegur mereka. Makanya para-para ulama, kakak ibu tuan ban bandum, mereka tersenyum. Ramé ulama-ulama nyang teunak-teunak. Ramé ulama-ulama nyang tateunak-teunak, nyang tacok-cok ata geuh nyan. Kemudian ulama-ulama yang taaniaya harta beliau, tapi beliau cuma tersenyum. Ingat, senyumnya para ulama. Ingat, adik tuan ban bandum. Senyumnya orang yang teraniaya, murka Allah akan sampai kepada kita. Soe mantong? Oh, doa ureuëng nyang teungoh teuaniaya nyoe makbul, diijabah doa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dah ya? Maka jih syedara nyang dari Palestina sekarang kita doakan mereka selamat, kemudian kebutuhan dicukupkan oleh Allah melalui syedara-syedara tanyoe nyang kaya-kaya, kemudian lheueh nyan nyang ka hana lé beumeuteumé awak mereka-mereka itu sebagai orang yang syahid di hadapan Allah nanti di akhirat. Untuk Israel, kita serahkan kepada Allah. Pakiban nyang gét menurut Allah, itulah yang terbaik menurut pandangan tanyoe cit. Makanya, kakak ibu tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sigoe teuk lôn peuingat, ka han ék tabantu syedara tanyoe, jangan kalian bantu orang yang membantai saudara kita di Palestina. Ingat ya, iya kuah bang ka jih. Jeuet ju, jeuet ju, jeuet ju. Lah kuduek dah. Ilôn dah hana kujeuet na iu. Nah, ya. Nah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Puasa. Nyoe puasa. Pertama, ya Allah, mereka yang tak menerima-Ku baik dengan lidahnya ataupun dengan perbuatannya. Nyoe amal yang rahasia puasa. Kemudian, nyoe Kakak Ibu, karena puasa nyoe amal yang sangat rahasia, maka ureuëng puasa pun geupeutamong lam syeuruga lé Allah juga dengan rahasia. Nyoe peue nan gampông nyoe? Hah? Bireuen? Alu Gadeng. Alu Gadeng. Alu Gadeng. Ha, Alu Gadeng. Singoh lam syeuruga, malaikat ketika itu berderet berdiri di pintu surga menanti kedatangan orang yang masuk ke surga menurut amalannya. Tapi, ada sekelompok manusia, kheun lé malaikat watée nyan, nyang tamong lam syeuruga meu'en popo ju, popo, popo. Hana rôh lé malaikat inan, po ju. Susu, po. Malaikat hireuen. Kelompok mana ini? Meu'en tamong-tamong ju. Ha, ék geuteun lé malaikat. Geuhôi sidroe. Bang, oi. Teungoh popo, bang. Ton. Dari pat? Alu Gadeng lah kan. Nyoe nyang popo mandum dari gampông Alu Gadeng. Hana, lôn sidroe lôn nyang laén nyan lam neuraka mandum dia. Umpama. Kenapa kalian terbang-terbang? Pakon awak nyoe Kheun lé bang nyan, "Kamoe ka yue po, kamoe po po." "Ho, nyoe po?" "Ho, ho, nyang kupo, nyang keu kamoe po." "Nyoe lam syeuruga mandum ka tamong ju." "Nyang keuh berarti yue po lam syeuruga, kamoe po lam syeuruga." Jadi hana arah lam terbang. Kon masalah jahanam kah, kamoe yue po, po, ho, ho, tron, tron. Yaumil mizan, kami tak tahu. Siratal mustaqim, hana kamoe kalon. Pengambilan catatan amal, hana bak kamoe. Meukiban cit, nyang keuh po, po. Kamoe po. Peue amalan awak kah jeuet lagèe nyoe tak mulia geujok lé Allah Taala keu awak nyoe? Malaikat. Kami dulu malaikat ketika hidup di dunia beramal dengan amal yang sangat rahasia. Peue amal? Puasa. Maka kamoe geupeutamong lé Allah lam syeuruga dengan juga dengan rahasia. Oh, tamong, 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 tamong. Tapi tamong, geupeutamong lé Allah dalam syeuruga dalam keadaan rahasia. Sama artinya satu riwayat dikatakan puasa itu dapat mengampuni dosa-dosa kita. Tapi ingat, desya tanyoe hablum minallah nyang geupeuampon. Meunyoe ngon manusia, han. Meunyoe na utang, piutang, wajéb bayeue. Dah. Bèk enteuk watèe peugah enteuk puasa nyoe peuampon desya, berarti nyoe ka tamutang, bèk ditabayeue, tapuasa-puasa tong, lah mandum. Ha, idéh. Satu riwayat dikatakan, bab, "Man sama Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Soe mantong nyang puasa lam bulan Ramadhan, ikhlas dan penuh dengan keyakinan. Kon kareuna nyoe, kon kareuna jih, kon kareuna lôn yo keu tuan, kon kareuna malèe bak meulintèe, kon kareuna malèe bak masyarakat, kon kareuna malèe bak inong, kon kareuna tanyoe aparatur hukum, kon kareuna tanyoe aparatur gampông, tapi peucit kareuna Allah tapuasa, mentaati perintah Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Allah ampuni dosanya yang telah terdahulu. Ampon desya nyang ka awai. Geupeuampon lé Allah Taala. Ayo. Saboh riwayat geupeugah ini riwayat daripada Imam Ibnu Abbas. Singoh di akhirat, kakak, nanti di akhirat, ketika penduduk surga ka habéh tamong lam syeuruga, tinggai keu sekelompok manusia nantinya yang ingin dimasukkan ke neraka. Nyoe cit jatah tamong nuraka nyoe. Hana harapan mubiôk tamong syeuruga. Tapi gohlom geupeutamong. Nyang laén ka habéh tamong, tapi na keulompok nyang gohlom geupeutamong. Nyoe lagèe nyoe keu contoh singoh. Lagèe nyoe tanyoe. Mudah-mudahan tameulakèe bak Allah singoh. Mudah-mudahan tameulakèe bak Allah bèk na tanyoe lam keulompok nyan. Amin. Amin. Meunyoe inan kiban teungku, ma kiban peugöt, maka inan, ka inan ju. Nyoe na tanyoe inan. Dan meunyoe na tanyoe lam keulompok nyan tameulakèe bak Allah, adak jeuet tanyoe bagian daripada orang yang dipanggil oleh Allah di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Meusaho tanyoe inan tuan, tanyoe inan meulintèe, tanyoe inan inong, tanyoe inan aneuk, tanyoe inan yawa, tanyoe inan bang, tanyoe inan mak, tanyoe ayah, tanyoe inan cit bantat bandum. Nyoe jatah tamong nuraka. Pulan bin Pulen dikheun lé Allah Taala. Dari Alue Gadeng jak ukeue. Itanyoe ban geuhôi nan tanyoe kakak meutat-tat tu'ôt tanyoe. Tat-tat badan tanyoe. Cit ka tateupeue bang tanyoe tamong nuraka. Cit ka tateupeue. Teuma aib tanyoe, tanyoe nyang teupeue kakak. Brôk tanyoe, tanyoe nyang teupeue. Walau kita sembunyikan di bawah tujoh lapéh bumoe, teutap tanyoe nyang teupeue. Gob laén hana teupeue, tanyoe tateupeue. Sementara kita tahu aib kita, bahkan tanyoe nyoe hana malèe tabuka aib syedara tanyoe bang. Inoe keuh iduek sifeuet teubai muka bak tanyoe manusia. Itanyoe tateupeue tanyoe na aib, tapi aib gob tabuka. Itanyoe aib tatôp, tapi aib syedara tanyoe kita umbar. Apa makna daripada doa kita dalam sembahyang di antara dua sujud? "Wajburni, wajburni." Neutôp aib lôn, ya Allah. Bak Allah talakèe tôp aib tanyoe sementara kita mengumbar aib saudara kita. Tanya, maka jih kon, dak jeuet tanyoe nyoe kakak beusayang keu syedara nyoe beulagèe tanyoe sayang keu droe. Seorang mukmin itu, orang mukmin itu kajasadil wahid, sama seperti tubuh yang satu, satu tubuh. Meunyoe gaki teutôp ngon labang, i mata nyang rhô, padahai mata hana sakét, tapi mata nyan ipeurhô i mata. Pakon? Sedih karena sakitnya kaki. Teutôp gaki ngon labang, teutôp gaki ngon duro sawét. Nyang jaroe tukang busu, mata tukang mo. Idông peuteubiet idông. Kemudian nyan babah tukang mo. Padahai babah na keunong dua. Hana gaki nyang keunong, tapi dia ikut andil merasakan bagaimana sakitnya saudaranya. Lagèe nyoe, di ketika na syedara tanyoe umpama jih nyang dibuka nyang tuboh, nyang na aéb, tutup aéb nyan rapat-rapat. Na ureueng laén nyang buka, ikeue tanyoe, kiban teungku. Kalau Imam Al-Ghazali itu mengatakan, "Kalian tutup aib saudara kalian sebagaimana kau tutup aib kalian." Nyoe cit kunci selamat-selamatnya kita. Kalau ada orang lain yang membuka aib saudaramu, maka diamlah. Iem, meunyoe hai tabantah, iem. Jangan kau menyahuti, akibatnya memperpanjang masalah nantinya. Iem mantong. Teungoh. Na kadang ngon tanyoe nyang kheun lé gobnyoe meunoe, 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 sulet that, macam tu gajah guda, kemudian lagèe nyoe, lagèe nyoe. Iem tanyoe. Bèk sambung. Meunyoe tasambung tapeupanyang, sama artinya kita dengan mereka nantinya. Lagèe nyan. Talakèe beututôp aéb tanyoe, insya Allah, tôp aéb syedara tanyoe, Allah akan menutup aib kita di dunia dan di akhirat nanti adanya, insya Allah. Nah, ya. Ujoe-ujoe dah, Kak, Kak. Ujoe-ujoe biu-biu, ujoe-ujoe biu-biu, Bang. Dah itu. Dah. Kon ka geuhôi nan tanyoe? Watèe geuhôi nan tanyoe jak ukeue. Jadi dah teupeu tanyoe buruk tanyoe akai. Pulan bin Pulen, nak jadu gadéh. Ya Allah. Malaikat, lôn ya Allah. Serahkan catatan amal. Jok catatan amal. Lagèe nyan catatan amal tanyoe kakak. Ban tateumé takalon sigoe tatôp. Wahai hamba lôn, kheun lé Allah. Lôn ya Allah. Coba baca. Coba kalon. Meunan takalon catatan amal tanyoe. Mirah mandum. Boh sawét gob na 18 boh mu inan. Grek gob dalam puh tanyoe tukang puwoe. Inong gob tanyoe tukang peukaru. Na inan mandum. Suluh gob meuseujid tanyoe tukang jok. Nyoe inong gob tapeukaru lakoe cit likot tanyoe. Kheun Allah Taala, ka lheueh takalon, wahai hamba lôn, ka ya Allah. Baca. Gèt buet mita baca. Deuh deungoe lé lakoe teuh baca nyan, koi tumbok tanyoe, na tanuakan, teuh tapike lé. Han lôn teujeuet baca, ya Allah, malèe lôn. Geuseuôt lé malaikat, di donya dah hana malèe dah. Donya nyan malèe cit makai boh sawét nyoe meugreb bujok. Ka hai teupeu lé poi. Baca. Han lôn teujeuet, ya Allah. Tanyoe kan malaikat yue baca, tanyoe meungadu bak Allah. Han lôn teujeuet, ya Allah. Baca. Han lôn teujeuet, ya Allah. Artinya geukheun lé Allah Taala. Ci ka kalon peue nyang na peunoh di dalam catatan kah nyan. Tamita nyang peunoh. Cit hana, peue tamita? Nyan ibarat HP tatulak, ditulak, ditulak. Hana, ya Allah. Ukon. Akhirnya kita dapatkan ketika itu ternyata puasa Ramadan peunoh mandum tapeubuet. Na tatinggai tapi na taqadha. Na tatinggai tapi na taqadha. Akhirnya kakak, inang keu rayeuk tu nyoe. Puasa Ramadan, oh, peunoh mandum, ya Allah. Beutôi? Meunyoe Ramadan peunoh mandum, Ramadan na baca beuteuga, nyang laén na baca lam até. Meuko lapang ada, ya? Puasa peunoh mandum. Habéh. Watèe habéh, ka habéh, ka awak nyang mandum. Geukheun lé Allah peue? "Udkhuluha bisalamin aminin, salamun qaulan mir rabbir rahim." Tamong gata lam syeuruga dan keselamatan dan keselamatan, wahai hamba lôn. Selamat, engkau dapat ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. Tamong lam syeuruga. Watèe geukheun tamong lam syeuruga, malaikat protes. Ya Allah, hana cocok jitamong syeuruga, ya Allah. Pakon hana cocok? Nyang peuluem-luem di Alue Gadeng nyan nyang keu jih. Hanco dak buet, ya Allah. Lôn peuamphon desya wahai malaikat karena dia tu sayang kepada puasanya. Maka sayang lôn na bak jih. Keutika gob laén dibuka puasa, tapi jih watée keureuja keuneuk buka puasa, lidah tu, langét-langét tu, mata ka mulai kabu, tapi dia tak membatalkan puasanya karena sayang dia kepada puasanya. Maka karena sayang jih keu puasa, lôn sayang bak jih uroe nyoe, lôn peutamong lam syeuruga deungon gaséh sayang lôn. Tamong lam syeuruga. Watée geuyue tamong lagée nyan kakak, meunyoe tanyoe inong nyang geuyue tamong, na tajak mita lakoe tanyoe? Han. Meunyoe tanyoe agam nyang geuyue tamong bapak, na tajak mita inong tanyoe? Ha. Maka hana manfaat inong ngon lakoe teungoh di akhirat. Oleh karena demikian, cintailah istri itu sekedarnya saja. Sayangi suami itu sewajarnya saja. Cintai anak-anak itu yaitu seada-adanya saja. Nyoe ka ibu tuan bandum. Jangan menaruh harapan kepada suami mereka akan membantu kalian di sana, tidak. Bék tataroh harapan bak aneuëk-aneuëk, kemudian bak inong tanyoe supaya awaknyan tukang tulông nyan di akhirat. Hana meuteumé tulông tanyoe, bah. Maka i donya nyoe keuh, bék sampai sayang bak inong maksiat tanyoe di luwa. Ramé tanyoe maksiat di luwa nyoe kakak abang, terutama kamoe nyang agam, tak lain tujuan kita untuk membuat mereka tersenyum ketika kita pulang. Nyan tujuan tanyoe hana laén. Bak tapeusiblah inong rela kita maksiat tapeungeut gob di luwa idéh. Bak tapeumangat até inong, tateujeuet cu moto gob supaya tamé inong nyan bisa dia tersenyum. Maksiat tanyoe di luwa, tanpa kita sadari, yang mendorong kita ke neraka nantinya bukan saja amal jelek kita, tapi termasuk istri dan anak-anak kita yang kita tinggalkan di dunia ini. Makanya ibu-ibu, kakak-kakak tuan bandum, bék awak nyoe pike kamoe agam hana sayang keu awak nyoe. Gadôh takot kamoe keu Tuhan, demi kalian bisa tersenyum di rumah. Kamoe cu sawét gob, kamoe peutimang grek gob, kamoe sut ban Honda gob, supaya kamoe na péng teukeudi kamoe woe eunteuk tuntutan kalian akan terlunaskan adanya. Makanya ibu-ibu, jangan kalian meminta lebih kepada suami kalian. Kalon keadaan lakoe, jangan sampai kalian terjerumus ke dalam maksiat. Jangan kalian bebani kami di luar kemampuan kami. Makanya, bék talakée bak lakoe tanyoe nyang lagée ijok lé lakoe gob bak inong, sabab lakoe tanyoe han saban ngon lakoe gob. Teujihi mangat, iho jak ngon moto, tanyoe ngon Honda keu sabe-sabe, muka tanyoe hitam tawoe nyan. Meu'en nan nyang ék kamoe. Awak ai mita jih, nyoe mita. Bék tapeusaban raseuki lakoe nyoe ngon raseuki lakoe gob. Hai tem saban. Sabab kadang raseuki kamoe nyoe duek geujok lé Allah Taala, raseuki lakoe gob nyoe duek. Kon nyoe meulewat that teungku, meulewat that teungku, meulewat that. Neuripon meukawen ngon Honda nyan teungku Mio Sporty, ya teungku trok jinoe Mio Sporty gob Nmax teungku, teungku, teungku nyan. Beutôi. Bukan kami tak ingin membahagiakan kalian, tapi nasib kami memang etno. Bék tuntut leubeh ilée bak kamoe, maksiat kamoe i luwa. Na ureuëng nyang cumo-cu, nyang lain sebagainya di luar, nyang untuk mabuk-mabuk nyan na. Tapi kebanyakan seorang suami bermaksiat di luar, nyoe untuk membahagiakan sebagai istri, kalian sebagai istri. Maka bék tuntut leubeh, peue nyang na nyan teurimong. Na Mio Soul nyan ju ilée, Supra ka putôh dong ban teungku nyan ju hayak ilée. Dang-dang na laén. Mapeue dang-dang teungku cit hana lé teungku, lakoe lôn ka tuha teungku, dang-dang meuninggai nyan. Teungoh meuninggai nyan kon na tinggai-tinggai nyan. Lakée meu'ah bang, bu. Nyoe untuk kupeusiblah awak nyoe ilée. Mangat bék iyue lakée teupeue-peue tanyoe. Sayang keu kamoe. Sayang keu kamoe. Kami sayang kepada kalian itu di luar nalar kemampuan kami. Gadôh yo kamoe keu Tuhan. Kamoe keureuja ramé, kamoe lakoe, setidaknya kakak hana kamoe cok ata gob, hana kamoe cok ata gob. Setidaknya bak kamoe meukeureuja idéh di luwa untuk supaya kalian bahagia, seumayang han teumé kamoe bubuet. Nyan soe tanggong kamoe di akhirat teungoh. Cuman membutuhkan senyuman kalian. Tapi dubnan kamoe keureuja di luwa idéh, seumayang kamoe tinggai, kadang-kadang ilét lé bui kamoe sigoe-goe. Woe u rumoh kon seunyum kami dapatkan, babah baneng awak nyoe preh kamoe. Di suami yang mana nanti tak kecewa? Cobalah, cobalah kakak-kakak, cobalah kakak-kakak, yuk hargai suami kita. Anco tapak jaroe, anco tapak gaki lakoe tanyoe bak geumita geutanyoe. Oh, lakoe lôn teungku kon tukang teken-teken, lakoe lôn keureuja kantô teungku, keureuja kantô teungku. Awak nyoe pike keureuja kantô mangat dah. Tempo-tempo kadang-kadang ihôi lé bos, ihôi lé komandan, ihôi lé nyoe kadang-kadang lé ketua, diteunak lakoe nyoe lam kawan ramé na. Jatuh martabat kami, hilang harga diri kami. Tapi kamoe peuteun, keupeue? Agar gaji kamoe na kalian bisa tersenyum indah nanti ketika kami pulang. Maka bèk awak nyoe pike perjuangan kami seorang laki-laki sama dengan perjuangan kalian, tidak. Tanyoe bapak-bapak lagèe nyan cit. Boh yum jih inong tanyoe. Kadang inong tanyoe nyoe jatah duek di rumoh, tapi dia tak ingin duduk di rumah, membantu kita mencari nafkah. Padit ramé ureueng inong tanyoe cok uroe mantong lam blang dia meupingkui-pingkui na. Lheueh woe i blang cuman kon woe mantong lheueh nyan pagun. Peugot teumon bu. Hana biôk inong tanyoe nyang keureuja bak PT, hana biôk nyang tukang piléh boh sawét rot, hana biôk nyang mita kayèe. Nyang keupeue? Karena dia sayang kepada kita. Sayang keu tanyoe. Teupeue lé inong tanyoe meunyoe peuharab bak lakoe kadang hana sanggob. Iwoe seupôt uroe ka balieng. Hana tupat lé jak, teuok ka goyang. Bah lôn ujoe mita. Oh, Teungku kan, lagèe nyoe Teungku. Inong lé meumita keu jih Teungku, keu jih Teungku. Ibloe bajèe jih Teungku, hana roh keu lôn Teungku. Inyoe keu nyoe ipreh bak tanyoe pitan. Setidaknya lapang tanyoe biôk. Makanya teukeudi beungèh awak nyoe keu kamoe sigoe-goe. Teukeudi ilap kamoe kadang-kadang sigoe-goe meutanggah até awak nyoe. Bèk meu'en tampa. Kadang-kadang ka terlalu lelah kami di siang hari, makanya marah kami di malam hari. Maklum-maklum. Bunoe ibela inong, ibela agam, ibela agam, ibela inong, lagi ban Teungku, lek lak dak Teungku. Kan masalahnya.